Imado pa iti bilang nagiti corn farmers manipo kanilag dito mga barangay iti Bangged ngay mawat ti libre abin kinabuno manipo iti Department of Agriculture iti panakin na mayat na iti lokal gobyerno ti Bangged. Umapabot ti 293 ti beneficiaryo iti ili anay basar iti listahan nagiti registered farmers ken nagiti bulmula ti mais. Nga ti maala tayo total dito'y Bangged is 183 bags nga OPB white corn ken 367 bags nga fertilizer. Ti maawat tunggal may sa Mandanon ket agdepende ti kalawat ti mulaan na. May sa kaditi beneficiaryo ni Tatay Romulo at taga Barangay Santa Rosa. Idi naglabas sa Bagyo Nando, apektado dagiti monangin mula na nating ken mais. Imbawat iso na ti 18 kilos when may sa sako ti bin iti mais ken 2 sako ti abono. Nagsayatan na sa para kinyami dati karkaro tata nagkalpas ti bagyo karkaro tata kalpas ti tudo ko awanti talaga ti maimula mi so nga gagkawa kami bibiro ko sa ti paimay provide mi Ano kay mula kayo dito ay? tata gani sa October ito ti first crop meet ko iso nga ron sir nga mas ako nga kami talaga nga awan datag di ko kami nagrugi kami nagmula ti September ganti problema mi mataga na bagyo iso nga kapilitan na awan ti binimin Kayo mga handang papada ti maawat. Okay sir, so based on their registration, datoy area da nga inlistro da iti mais nga mamulmulaan, isumot iti equivalent dagitoy maala da nga input. So nga ada dagiti saan nga paparis kun natayo gapunta ibe-base iti Department of Agriculture iti registration da iti area under the RSBSA. Kuno ti LGU, agtultuloy dagiti addang ti gobyerno iti amin awagas tapos matulungan iti Manalon iti managtalon da. Yaman tayo kati national government, the Department of Agriculture, adalata tuloy-tuloy lata dagiti panangasistir da dagiti Manalon tayo dito Bangged. Hindi last week, bini nga irik and burgaso mo lang. Tata dagiti corn growers ti mabenepisyaran. Nagpeso na doble dato'y bilang dato'y patata umawat ta makita da mga napintas ti apit dagito'y Manalon tayo so nga may ayo da mo amang titiya da do so yamanan tayo nay ti provincial government nginulwan niya po guptakit ti upag ken kasama ten di ba nang baybayabay kada tayo ti inisyatibo ti opisina ni Congressman JB ken ni Congresswoman Ching ken Team Progreso Bangged. May misa kami nga mangiduras iti pagsayatan ti ili nga Bangged. Mangnamdama ti LGU babayin ka dito nga intervention ti gobyerno ket ala dapay matulungan ti Manalon ken umado ti apit ken kita da nga isu ti mangitalo ti panagbiag da. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.